martangi yang mahita, dami ni di batana sumurun sian saluhu naroha. Imana mangaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita saluhu nata bigi mahata ni di batari hita imana tarsura di sada Musa bidutul pulusia ayat sada 1 ayat 5. Si Joseph dijabuni si Potifar. Alai anggo si Joseph terbuat do tuat tu Misir. Gabe Roma si Potifar wakil ni Raja Paraun. Si Rajai akan aposona hala Misir manuhur ibana sian hala Ismail. Akan tuat ibana tusin. Sai didongani Jakuba do si Joseph gabe jolma namar tua ibana. Sai dibagas ni rajana hala Misir ibana. Jadi dung di ida rajai na didongani Jakuba ibana jala ditupak Jakuba sude niulan di tangan naing. Jadi lo mau marohani rajai mida si Joseph gabi parhaladona ibana. Jala dipabakit ibana gabi seramoti jabuna. Jala sude na di ibanai dipasah do tu tangan ni si Joseph. Jadi olat ni na pinabaki nai ibana bahen seramoti jabuna. Rodi sudi na di ibana di pasu-pasu Jakuba mabagas ni halak Misir. Ala ni si Joseph majadi do ditupak Jakuba sasude na di ibanai di jabu do di balian. Ido sahakna. Hurian itu hata na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Adong masa danak naso marama naso marina. Danahon ulon na manehenehe dot mangamid do tiap hari. Di sadatik ki mangamin may bana. Di na mangamin o ni bana. Ima. Dapat iba nama sadatas di mobili na kosong. Dungi di bo iba nama tasi. Songon nalas maruhana ala di ide bana ditasi pola do adong ratusan juta hebeng do akka surat-surat na asing dungi lubuk matarotop na dipikiri iba nama hebengi bui nguluna hebengi bui saat tuna kuli bana bak gabi nguluna songoni surat-surat na argai bui gabi manu kerja budok manur mobil. Saya berpikir may bana, saya berpikir saya didongani do tartok na malubuk may bana alay nang mabeki putusan may bana dungi martangyang may bana di na martangyangi ibana adong mas suara ni todi na masuk turuhana do tu pikiran na madok paulak ma aliarong na madok unang ima say magkuling di rohani danak na sumarama na sumarino alay nusongoni say dipikiri bana dungi piga-piga ari say diganggu rohana do pikiran na dungi dulaki mana mamuse martangyang dung martangyang amen dido ibana diputuson ibana ma ikopolakon nama tasi tunap punasa dibuke mana ma surat-surati dibering ma alamat do napuna jawi do napuna hepengi dung dibering mana alamat na lao ma ibana didapoton ma tujabuni napuna tason dusongoni ditaruhoni bana tas naon songgot do rohani napuna tasi alanunga piga-piga ari sai dipeima bahkan nunga dibayar laporan tu polisi laporan kehilangan jala songgot ni rohani napuna dompeti adong napodak kosongoni dido iba nama moliate ma dio anang
Idia majabu muna ninnama. Idia doho tinggal isi do natorasmu di beboe mana ma. Au dang adong bapakku do omakku au murum di kaki lima do. Sosongoni do au murum dang adong omakku do bapakku keluarga pedang adong mengamid do ulokku do manehenehe ninna ibana ma. Manete ma iluni amatta napuna doppeti doppuratasi ala dibereng ketulusanna dibereng ima kejujuranna dungi didok ibana ma olo doho di jabunamion olo doho apa sikurauko dungi lasmaro anda denai jala di bae ibana di jabunai gawe diangkat ma ibana gawe anakna gawe la songonima nang satu na gawe dokter satu na hasia ibana alani dijabuni napuna doppeti laos gawe anak na ibana dibaen gawe nang namora do napuna tas nakadengani gawe las imana ma meneruskan arta dohot nang songoni ulonna gawe dokter nang terkenal dia makadonga saha porsiaon adona nang idota di barita namar donga puring. Asa berengot taruh di bagasan mulut tahun setiap manusia mempunyai keinginan dan kerancangan dari Tuhan. Alani danga dong di bagasan mulut tahun na kebetulan. Alai di bagasan mulut tai bahwa Tuhan sudah merencanakan meragam do sakap ni debata. Tidak ada rancangan ni debata, rancangan Tuhan yang kebetulan. Alai berengot tado rancangan ni debata di ngulunya kanatino panai, rancangan itu tidak selalu rasional. Alai ikut berengot tado. Sada di bagasan ngulu ni jolmei natino panai songo kita pe rancangan Tuhan itu semuanya matang. Danga dong rancangan na ece dohot na kebetulan. Marhitiri dia makadunga saha porsiaon molo teida di bagasa turputon. Ima na tabereng si Joseph dijabuni si Potifar. Joseph dijabuni si Potifar na luar biasa. Nagabe sada orang kepercayaan. Sada halat na dihaporsiai si Potifar mana. Alani haporsiaon, alani haburjuon, alani padonganion doho panopahiuni di batang. Taboto dong si Joseph na dijual ni halak akahane bana na tinur ni halak Ismail jalan na dijual ni halak Ismail tu halak Mesir. Berengot tadi si dia makadonga saha porsiaon molo si pintas teida ba ngirido ni marupane molo dijual berarti hatuban diperjualbelikan. Alai ko berengut taruh dia makadonga saha porsiaon ternyata itulah cara Tuhan laho matakon do mabayan sakat na tujolmeng. Alai anggo apala na ni igil di turpukon siya kita terlumobi na sian 5 ayaton na parjulu berengota ima padonganion ni debata di si Joseph. Tuhan menyertai madongani si Joseph. Taboto do kisah ni si Joseph pon mamuka si keluarga mamuka si nanggina na pola ima na kengani keirian kecemburuan na suguni roha akahana gak bisa ada pergumulan ido ben ibana gabe halak na mengerikan mengalami penderitaan do kesengsarani.
Alaiku berengot tanda kadang sahapus yang ternyata bahwa tantangan hamaulo ni idu dalam ni dibata. Ido dipakai jala ido bagaimana gabi pasu-pasu. Langsung dia dibain hahanai do akajolma ternyata Tuhan menyertai madongani si Joseph mengalahkan. Nah percuma mana kengedi tanak ini jika Tuhan menyertai hidup kita bukan berarti kita tidak lagi hidup tanpa masalah. Bukan lagi berarti kita hidup tanpa pergumulan. Alai berengut sama songon si Joseph di bagas satu pukul. Naponso na pinili ni dibata justru dia mengalami kepahitan yang luar biasa. Alai berengut sama di kepahitan ini ternyata pasu-pasu di padongan ni dibata tu si Joseph ido na balga di ibana adong di ibana kengani kejujuran adong di ibana kesetiaan dipilih jala dihapor siai si Potifar ibana di jaguna ima sada nebalga bohado hita nagabe terpilih jala di pasu-pasu di bata gabe sada halak na dihapor siai ido ben naik ke dohonot tada sohoner ni perpesalmeni mertua ma bawah mertua ma halak na marhaposan tu di bata labatan na mulut jaharo di pesalmen 112 ayat seri mertua mabawa nama kabiari Jehovah na lomoro hasituna di patikna. Ido sifat ni si Joseph. Gak bisa dah tuaun ima di ibana. Nahot ibana di hatani di bata. Dia berperilaku pajong jokun mangulakun lomoni rohani di bata. Di batu Jehovah do tu ibana imana kegani. Na luar biasa pandongannya di bata di ibana. Lomo rohani rajai mida si Joseph. Gawe di bani mana parhaladuna. Bahkan luar biasa di babak ibana gawe si Ramoti jauna. Tabayak kuma di bani mana ibabak si Ramoti. Songon ilustrasi nakangani gawe di babak alani kejujuran dan ketaatan. Alani suara pandongannya ditodi di bata. Dia tidak memikirkan hanya dalam dirinya. Alai di pasahat ibana tu di bata. Songonido nang si Potifar gawe di pasahat titik orang kepercayaan ibabak kita halak na dipercayai odo sada sitirota bohado hita halak gawe nabui dipercayai jolma dipercayai atasan dipercayai orang lain. Krisis kepercayaan itu yang paling luar biasa dipertikan. Krisis kepercayaan itu naik ngabe jolma gabe dang dihapus. Alaina perjulu sehari markinu tonak ngani dati rumah kesetiaan do pabainan dohot ulang si Joseph nak ngani gabe dihapus ya ibana dibagas dijabuni si Potifar. Na padua kon dihamak kadonga sahapus yang idot tama dibagas terputon taringot tu baga-baga ni di bata tu ibana. Dia baga-baga di bata ayat tudui jari dung dui ida rajani ibana jala ditumpak Jehovah sudi nani ulani tangan. Oma nebagas mesti ditupak dipasu-pasu. Ada mesai teburu hata ditupako mananga hapi di jama si Joseph sai di pasu-pasu Jehovah. Tahilalado buado padongan yun di bata di bana. Dan disalahuni mana di bata nang dalam situasi alai diberengi mana di marsangap di bata di ide ibana di tanga dosaka di bata maben ibana maben marlea. Justru dia menganggap ima sakap hasonanga dosakap di ibana. Alani justru gabe taida do gabe panupahin di bata di bana gabe pasu-pasu do dijabuni si Potifar
ditupak di bata sudi ahna jamai bana ditupak si di bagas ditupak makin bertambah harta daripada Potifar dan makin luar biasa isi rumah tangga manang jabuni si Potifar. Lasi donang pengaruh kita tinggal di mana akan menjadi berkat. Pengaruh kita dalam setiap pekerjaan ikut gabi pasu-pasu. Asongo si Joseph nakangani gabi pasu-pasu di mana. Di perdalanan pasu-pasu na nialaman na ima mangasahon. Isi mana mangasahon jauh badu. Jadi, dan apalah mau sa sitong na idota memikiri tumpuko. Alay bohama hita mengalehon nguluta. Mangedehon di bagasa kita ternyata dia maka damang do daina bahwa Tuhan juga memberkati di sekeliling kita, memberkati nang di ulota molo tadai molo tatada sakap ni di bata. Alanima napatulu dia makadungan salah satu dari Yosef yang betul-betul luar biasa dakya sumurut persoalan. Tidak pernah ia mundur dan tidak pernah mengarah dan tidak pernah gawe tali mana iban hamoroni. Alai di si Joseph ibereng imana no penderitaan yang dialami bukanlah ima alasan menjauh dari Tuhan, bukan alasan untuk berputus asa, bukan alasan untuk berdalih. Alai justru di sido berengot tadi yang makadonga saha porsiam. Penderitaan itu semakin membuatnya semakin menerima berkat Tuhan. Lam di ide bana do ima padonganion ni debata di bagasan nguluna. Atong ido reng ajakon do nendohoran itu pukotu ita. Asa gabe pasu-pasu hita marhite panupayo di debata. Bagaimana tindakan-tindakan kita mau berharga dan mau menjadi berkenan di hadapan Tuhan. Tentu sekali dia makarunga saha porsiam asa naing marhiti syani di hita borhat di bagasan ngoluta siganobare. Hiduplah terus menerus bersama Tuhan. Bagaimanapun kesuksesan dan kehebatan kita, ikodohono tado, hidup kita ini adalah penyertaan panu pahyuni dewata dangadong sihagi cakonota. Namangihu nanang dohono tuta ima ngoru taon asa lembadiaman. Lembadia namar lapata dwe semakin lemburju, semakin hidup yang dirasakan, semakin lebih percaya dan lebih dekat kepada Tuhan. Asa disima dia makadonga saha porsiam berengota salukna sakap ni di basa di bagasan nguluta gabi dohonot taman na pinili ni patahita aton gabi pasu-pasu mahita marhite sakka dohot na uli nabi dan di bata dabuka mandongani di Jeremia 20 ayat 10 sada ima sakap ni di bata sakka nama baik kita di bagasan lomo nirwana danga dong sakka na pamateon alay sakap nauli na dinggado penuh masa depan. Amin. Moliati madio ali Tuhan di bata marhiti hatam na badiyay. Amin.